Vine con la Cátedra de Diseño Urbano 3 de la Universidad Católica de Córdoba a mostrar nuestras propuestas urbanísticas para la zona del Abasto. Lo bueno de estos espacios es que invitan emprendedores y a gente que tiene ganas de proyectar sobre la zona para impulsar el desarrollo. Hoy día nos juntamos un montón de gente de la municipalidad, de la Universidad Nacional también. La idea es juntar ideas entre todos. Es muy importante que alguien tome la iniciativa y que haga algo como esto, que le ponen pila y le ponen ganas para llevar adelante un proyecto y que contagie, digamos, para que la gente también se sume, tiene potencial barro de este lugar.